Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салам маршалла ду массаьрга, бусалба вежаршка, йижаршка. ХӀара видео язъян бахьана, цхьа бахьана ду сан. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь, эцу чохь, цара чуетташ цхьа пропаганда. Оцунах, иштта в этом направлении еш цхьа передачи, цхьа хӀумаш дуьйцуш, иштта, кинош йохуш. ХӀума дина. Цунах лаьцна иштта хӀума ала валара со. Цхьа точка опоры олий, иллюзия олий, фантазия олий, цхьа хӀумаш ю-кх цара чуетташ, доцург дуьйцуш. ТӀаккха, хӀинца цара дуьйцуш долу хӀума, и, эцу хӀуманна хӀун бахьана ду? Дуьххьале бахьана цхьаъ ду, хӀуъа дина Ичкери дош, Ичкери пачхьалкх, легитимность, Ичкери некъ, и бех бан, шаьш нийса ду ала, в этом направлении лелош хӀумаш ду цара. Цара мел къахьегарх, церан гӀуллакх хир дац. Нийсо, нийсо ю, тӀаккха Далла гуш ду, Далла хууш ду, дерг а, тӀаккха къомана а хаьа. Къам а тахана охьатаӀийна далахь, хӀума олийча дацахь, къоман дика хаьа. Цхьана дийнахь, цхьа де догӀур ду, къам дистхуьлуш. Шен кийрахь, оцу къомо латтийнарг охьадуьйцур ду оцу къомо. Иштта, хӀинца Ичкери зама олу-кх цара, хӀинца Джовхар волу хан, Яндарби волу хан, хӀинца Сада волу хан, Дала гӀазот къобал дойла церан. Оцу хенахь санна, тахана санна иштта къам охьатаӀийна дацара. Милла а дӀа а хӀоьттина, центре, площаде дӀа а хӀоьттина, хӀуъу ала йиш йолуш, бакъо йолуш, зама яра-кх. Цхьа реза воцуш къамел дан, иштта Джовхарс хӀара аьлла, я там Масхадовс хӀара аьлла бохуш, любой хӀума ала йиш яра-кх. Оцу стагана хӀума а ца дора. Тахана и къам охьатаӀийна, и къам кхера а дина, мел хан ялахь воккха стаг, я зуда куьйгаш Ӏуьттуш, етташ, шай чуьра ара кхуьйсуш, тӀаккха публично дӀа а хӀоттавой, эцу камера тӀе а хьажавой, хӀуъу дуьйцуьйтуш а цаьрга. Иштта зама хӀара ю. ХӀуъу дина, хӀуъу дина, и Ичкери бехйина, хӀара вай истори хийца гӀерташ, тӀаккха ма-дарра ца дуьйцуш, долу хӀума дӀа а доккхуш, хӀума лелош бу тахана. Кхин хӀума дацахь, Джовхар волчун, Зелим волчун, Сада волчун, Дала гӀазот къобал дойла церан, нохчийн махкара уьдуш бацара. ХӀинца ах, вай къам, половина нации махках ара а бевлла Ӏаш бу. Царна билла бехк а бац. ХӀара мохк а хӀинца со ву, махках араваьлла цхьана хенахь. Шуна санна и цӀа деза, и цӀа гӀенах ган а гуш, са а туьйсуш, Ӏаш со а ву, Ӏаш иштта нах а бу шуна. Иштта хьал ду. Делахь, Далла дика хуур ду. Юха шолгӀа, кхин совца а ца соьца, уггар цхьа лахара хӀума дуй, вийна волу стаг я дӀаваьлла волу стаг, дуьнен чохь воцуш волу стаг, цунна цхьа цӀе кхуллуш дӀа а хӀоьттина, и къамел дан далар дац хӀинца, и доккха хӀума хета суна. Муха дийр ду и къамел? ХӀинца и къонахий, боху ас, и къонахий хӀинца охьатаӀо гӀерташ, я цара лелийнарг нийса дац ала гӀерташ, тахана къахьоьгуш бу уьш. Дела вац шуна, ва ма ву и. Жоп дала дезар ма ду хӀораммо. Нийса и динехь, дика цо и динехь, массо а Далла хьалха дӀа а хӀиттина, жоп дала дезаш ма ду вай. Ма бийца къонахий. Къонах вай къоман юкъахь, ас ца боху шун чул дика хаьа, амма вайна хууш ду-кх массарна къонаха дуьххьала олуш, хьанах олуш ду. Нохчийн мотт бийцарх ма ца хуьлу къонах. Къонах шен дош ларош хуьлу. Шен кийрахь цӀена хуьлий, цуьнан нигат цӀена хуьлу. Оьзда хуьлий, гӀиллакхе хуьлий. Дуккха а хӀума ду цу юкъадогӀуш, цунах нохчалла олу вай. Къонаха иштта го баьккхина шена гранаташ йихкина, танкийн бух иккхича аьлла, иштта къонахалла ма ю, цхьа момент ю-кх оцу юкъара. Къонах бохуш стаг дукха деза дош ду вай къоман юкъахь. Цундела и къонахий, и гӀазкхашна дуьхьал шайн синош леташ, и синош дӀадевлла волу къонахий, церан цӀераш иштта деши элпаш царний дӀаязйина ду шуна укх истори. Уьш дӀадахалур дац. Церан цӀераш дӀаяхалур яц. Мел къахьегчи, мел аша эцу чохь дийцчи, Далла гуш ду, шолгӀа къоман хууш ду. И ду. ТӀаккха церан цӀераш, царна оха хӀума олуьйтур дац. Бисина дукха нах бу, хӀума хууш а, хӀума дагадогӀуш а, хӀума иштта дӀаязъеш а нах бу шуна тахана. Цара лелийна, эцу къонахоша лелийна долу хӀума дӀаязъеш а нах бу шуна. И истори оха ларор ю шуна, аша мел къахьегарх. ИншааллахӀ. Юха къонах мила вац, ву я ваций къоман дика хуур ду. Къонах ца волу, гӀазкхашна улле а хӀоьттина, шен къам хӀаллакдина волу гӀазкхашна улле а хӀоьттина, мотт бетташ, миска нах хьийзош или нах хьийза бойтуш, къонахой бу уьш? Дера бац. Тахана вай гӀали чохь, кхин хӀума дацахь, вай къам хӀаллакдина болу гӀазкхийн цӀерах урамаш техкина хьал ду. Хала хета. И хезча, иштта дог лаздолу. Ичкери бехъян гӀерта шу. Кхин хӀума дацахь, урамаш, хӀинца аэропорт яра-кх имени шейха Мансура. Мел къонах хилла шейх Мансур. Оцу къонахойн шен цӀераш хила езара. Иштта хьал ду-кх. Дела дика ву, Далла хууш а ду, Дала къастор ду. Юха шолгӀа момент. Ичкери бехъян гӀерта, и къонахойн цӀераш, церан цӀе бехъян гӀерта, цара лелийнарг нийса дац бохуш, и хӀумаш леладо, кхин хӀума дацахь, вай йижарий, вай вежарий, вай дайш, вай нанош бойуш, хӀаллакбеш болу нах, царна дуьхьал къахьегна тӀом бина къонахой бу уьш. ТӀаккха юха хӀинца цхьа личный хӀума ду, цхьа дийца хала ду, но всё равно цхьа дийца деза аьлла хета суна. ХӀокхунна Тоьзал, вукхун доьзал олий, хӀинца дуккха цӀераш ю-кх вай, командирш хилла, паччахь масийтта хийцавелла, министрш хилла вай, шорта къонахой хилла. Церан доьзал буьйцу. Ма бийца. Ма бийца. Дуьххьал цхьа хӀума эр ду хӀинца. Схьахотта, уьш мичахь бара, иза мичахь вара олий. Дера ца хилла, мотт беччарна юххе а хӀоьттина, я мотт бечча ма ца хилла, я гӀазкхи дукха безаш ма ца хилла. Ас сайн са дӀалур ду Путин дуьхьа, там, кхечун дуьхьа бохуш, къамелаш ма ца дина. Иштта къамелаш дечарна уллехь ма ца хилла. Цундела хир бац-кх уьш цигахь. Шу хӀинца уьш цӀа бохчи, уьш цигахь Ӏийчи, уьш беххоши, цхьа хӀума кхуллуши, леладо дера, лелор долу дера. Цундела хир бац-кх уьш цигахь. Юха кхидӀа йолу моменташ хӀинца, цхьа хӀума аьлла, хӀума ца волуш ӀатӀийчи валар, валар. Цхьа хӀума ду, дукха нах ладугӀуш Ӏаш бу. Нах теша хир бу. ХӀинца язваш там, вуьшта олуш а, суна сайна хаза а хеза. Кадыров, вуьйла стадионехь эккхийтинарг. Ша валлалца хӀинца Масхадов семья ву бохуш, иштта дӀаваьлла ву. Далла дуьхьал вогӀу. Иштта уьш мичахь бара, уьш махках арабаьхий, кхидерг хиллий бохуш. Ша валлалца уьш тхо дийцам дийцира цо. Вот. ТӀаккха нахе схьалаьцна, цхьацца болу наха дуьйцуш хезна суна. Тхо муха догӀний, тхо маца догӀний ца хуушехь. Валлахи, биллахи, таллахи, вай къомах, вай вежарий, йижарий, царех цхьа къаьстина цӀа Ӏийна ма дац. Цара лайнарг лаловш, хӀинца кхузахь далахь, моз дууш хӀорш а бац, иштта моз ца дууш лелла а ду-кх тхо. Иштта хьал ду. Цундела оха къам Ӏеха дуйтур дац. Тхуна хаьа хӀуманаш. Тхо дегнаш а цӀена ду. Дала мукъалахь. Ас ца боху цхьа революци ян еза, цхьа тӀом бан беза, цхьа сопротивление ян еза, я цхьа вен веза ца боху аса. Дала къастор ду и хӀуманаш. Дела дика ву массо а хӀуманна. Дала и йо нийсо. Вайга хӀун нийсо ялур ю вай? Цхьа бахьанаш леладо вай, хӀинца дӀахӀоьттина шуна хьалха иштта сайн хӀокхуьнга дуьйцуш ву со. Иза а ду-кх цхьа бахьана. И бахьанаш, муьлхха бахьана дала а оха лелор ду, амма Дала къастор ду шадерг а, олуш дерг а, деш дерг а. Йо, хьалха аса цхьа видео язвеш чохь къамел динера. ХӀинца цхьа жимма хало ю суна хӀара момента, ас хӀара дина, важа дина ала гӀерташ вац, ас доккхий хӀуманаш ца дина шуна. Дечарна уллехь а хилла, сайга далуш дерг а дина-кх ас. АлхьамдулиллахӀ. Юха тӀам тӀехь хилла, ца хилла бохуш, и хӀуманаш дуьйцу. ХӀинца и бохург ду сан, наха динчул сов даьккхина ас, хӀума ца дина шуна. Амма Делан дуьхьа бакъ ма дуй, 93-й год дуй, сан дас чу а веана, балар схьакхаьчнера, чоь а ваьлла, тӀаккха кара автомат ю кхунна. подсумок ю, иштта соьга схьакховдийна. Кхана Ӏуьйранна сама вер ву оцу хенахь, шен царний лелар ву. Иштта с 93-го года до 99-го года февраля месяца цуьнца уллехь волуш чекхваьлла ву со. Цу юкъахь тӀом а хилла, цу юкъахь ца хуьлуш хӀума а ца хилла, покушенеш хилла цуьнан. И ша долу хӀума гина ву со. ТӀаккха 94-й год, хӀетта хӀара ша долу хӀума дӀадолалуш, Ельцин волу хан ю, тӀом чу бахьаш, и ша долу хӀума цунна уллехь гина ву шуна. ХӀинца цхьацца суьрташ гойтур ду ас кху юкъахь. Хаийта, хӀинца суна далахь или кхечарна далахь дуьйцуш долу хӀуманна дуьхьал ду шуна хӀара. Иштта хӀара сурт митингехь даьккхина ду, суна чӀогӀа доккха хӀума хетара, со Джовхарна хьалха иштта дӀахӀоьттина оцу митингехь. Оцу митингехь иштта цхьа нисделла сурт ду, цхьа накъосто даийтина суна. Иштта чӀогӀа хаза де дара, паччахь вара вай Джохар Дудаев, Дала гӀазот къобал дойла цунна. ТӀаккха сайн деца уллехь вара со, иза оцу юкъахь, Джохарна уллехь. И парад еш, и управлять еш вара, сан дена тӀехь дара, и гӀуллакх начальник генерального штаба вара и оцу хенахь. Юха ицца провокаторш, дӀадолийна хӀумаш, тӀом чу бахьаш бара вайна, гӀазкхаша елла техника яра, 26 ноябрь, ва вертолёташ луш, герзаш луш, нохчий дуьхьал баха гӀерташ, иштта 94-й год ду. ХӀинца хӀара сурт кху юкъахь цхьа нисвелла, со хӀуьйла лакхахь ву берет тиллина. Суна уллехь массарна а вевзаш Абдарханов Ахьмад хилла, цо вайн суна вевзина а ца хилла, тӀаьхьа бен суна ца вевзина. Президентский гвардехь вара. Иштта сан да ву, баьхкина болу ополченцаш, миска нах бара-кх уьш. Единственное, цара динарг хӀун ду, советский армехь чекхбевлла, цхьацца хӀума хаьара царна, иштта баьхкина, сан дена тӀе а бахана, тхуна герз ло, я цхьана роте, я цхьана батальоне дӀахьовсаде, тхуна тхайн мохк ларбан лаьа аьлла, иштта баьхкина къонахий бу уьш. Иштта оцу хенахь даьккхина и сурт ду. Юха, тӀом чу беача, опять же, сайн дена уллехь хилла со, тӀаккха уллехь воцуш, сайн накъосташца и цхьацца хӀумаш леладо бохуш а лелла со. Массо а хӀума гина ву. Сайн нана, сайн йиша, ицца ярташкахула дӀасса идош, ицца гӀала чуьра арабохуш, уьш цхьа тӀом боцчу дӀабига гӀерташ, и хӀума лелийна оцу юкъа. Иштта цхьа кхиар-кх вай массанхьа. Иштта хӀара сурт 96-й год ду хӀара. 96-й год ду. ХӀинца тхуна уллехь метров 200 лаьтташ гӀазкхи десант ю. И уггар йоккха йина гӀазкхаша йина операци ю. Цу хенахь йоьдуш перемирие яра. 96-й год, ещё там с весны, бӀаьста иштта. Перемирие яра, командираш, тӀемалой дӀасса лелаш, посташкахула, гӀазкхи посташкахула дехьа бовлуш, тӀаккха цхьа вайн къоман вовзаш, вайн цхьа дика хеташ а вара Лебедь, Александр Лебедь, генерал. Цо Ельцинера бакъо яьккхина, оказывается. Бакъо яьккхина, хьоьга Шамановерг, Пуликовскийерг далур доцу хӀума дийр ду ша, и цхьана дийнахь чекх а доккхур ду ша, аьлла, бакъо яьккхина Ельцинера. Юха и полностью район оцепить йина хилла цара, Веденский район. Массо а сопкаш тӀе десанташ кхуьйсуш. ТӀаккха ярташ чу бомбанаш етташ, миномёташ етташ, элистан же махка тӀе, хотни чу, иштта массана тойзан дуцхоте бомбанаш етташ, чӀогӀа нах баьхьира оцу дийнахь. Цара дуьхьала, опять же, цхьа нисвелла хир ву, и жучок юьлуш, оцу дийнахь дӀайоьдуш совещание яра, ша вегга командир, вай паччахь, Зелимха оцу хенахь. Ша болу командир гулбелла совещание яра цигахь. Уьш бойур бу аьлла. И бомбанаш туьйхи, массана и район оцепить йина, тӀаккха сан ден приказ дара военный структурашка. Цхьанне меттехь в бой вступать ца деш, район чуьра арадовла аьлла. Иштта арадовлуш дара тхо. Иштта оцу хенахь даьккхина сурт ду хӀара, Авдарханов Ахьмада даьккхира и сурт. Юха хӀара сурт ду, оцу деношкахь даьккхина сурт ду. Цхьа ялх де даьккхира, иштта даьккхира махка тӀера, Ӏуьйла атагӀа цигаш дӀадохнера тхо, махка тӀе дуцхоте а дохна, цигара хьанаш юкъа йолу Улс-Керта а дохна, юха ЧӀишка, АтагӀа, Чуьйра йолу дӀасабоьдуш верг иштта дӀасадохура тхо. Иштта оцу ялх дийнахь иштта яа хӀума йоцуш, мала хи доцуш, цхьа хан яхьара, иштта хи карийна, и цхьа хи молуш, хӀоранна сурт даьккхира, оказывается, Ахьмада. Иштта и суьрташ даийтинера суна тӀехь. ТӀаккха и ас ма-аллара, и окружениера арадевлча, хӀинца тхайн машина тӀера охьадуьсуш ду тхо хӀокху суьртехь. Йоккхачу машина и гӀазкхийн пост юкъа йолу чу хаьхкина, охьадаьхкира. Вот. Юха хӀара сурт гӀала схьаяьккхича, цул тӀаьхьа вай чохь даьккхина сурт ду хӀара, как раз хӀинца сан дена хьалха, хӀинца суна хьалха лаьтташ, джихад операци йина, эцу карта тӀехь гӀала схьайоккхуш операци ю. И карта охьадиллина цу тӀехь, иштта хӀума яздеш волуш вара. Цунна даьккхина сурт ду. Ас бохург хӀун ду, суна ша дерг хӀара дийца хала дара, ша дерг динарг, аьлларг, дог цӀена Дела шен дуьхьа дара. Дела дахь, валлахӀи, цхьана дена хьалха корта охьатаӀа бан. Далла хьалха дуьхьал. Я къоман хьалха корта охьатаӀа ван йиш яц оцу хӀуманна тӀехь. Сайга далуш дерг дан а дина, нах лазийнача, нах бойуча, царна уллехь а хилла. ШолгӀа момент, шолгӀа тӀом боьдуча, бакъдерг дийцича, со, ас ма-аллара, февралехь араваьлла, 99-й годехь. Юха Далла хаьа, тӀаккха сан да вийча, цхьа суьрташ гайтина, телевизор чохь гайтари, цунна хьалха охьайиллина компьютер яра-кх. Оцу чохь а дара шуна язйина, сан дас соьга язйина, иштта ас цуьнга дӀаязйина хабарш. Сан да, валлахӀи, кхуза со дӀавига а хьаьжна. Цунна ца лаара, цунна шена а ца лаара со махках араваьлла, иштта цхьа хуьлийла нахана хьалха, Далла хьалха, тӀаккха и стадионехь эккхийтина волу. Иза цо багара охьавуьллуш а ма вацара, со дуьхьал ветташ цунна. ТӀаккха дела, кхуза иштта со дӀавига хьаьжаре. Кхуза нис ца делара. Даима и коьрта чохь ду сайн, суна чӀогӀа а лаара сайн дена уллехь хуьлийла, цара тӀех деттарш ма айдара. ХӀора кӀантана лор ду вай. Цундела юха боху ас, корта ваха таӀо меттиг бац-кх. Шайна луъург цара дуьйцур ду, шайна луъург дуьйцур ду. Цара дуьйцуш долу хӀуманна мах бац. Эр ду, хьо мичахь вара, мотт беттачарна улле а хӀоьттина вацара. И ду-кх жоп шуна, и дуьйцучарна. Иштта хьал ду, кхидӀа хӀумаш дуьйцур ду, цхьа зама кхочур ю, дийца шорта хӀумаш ду, хьала ма-аллара дӀаязлуш ду. Цундела аларх, ма Ӏехабе нах, ма хьийзабе нах, миска адам ма хьийзаде. Цара лайнарг доккха хӀума ду. ХӀора каждый 50 лет ловш ма ду. Оцу вай къомо ловш ма ду. Сен хьийзош бу? ХӀинца гӀазкхий арабевлла, бомбанаш еччара совцийна, алхьамдулиллахӀ. И нах хьийзош ма бац гӀазкхаша. Дика ду. ТӀаккха. ХӀинца сен хьийзабо, тӀом дӀабаьлла а волу, хӀинца сен хьийзабо? ЦӀа вайна юкъахь ца хилла долу хӀумаш сен ду тахана? Вай дӀа а хӀоьттий, цхьа стаг йоӀарш хӀиттош, оцу чохь прямой передача еш, дин семья дӀахӀоттайой, ерг род дӀахӀоттайой. Хьуьлла кхин хӀума дацахь, юха юьйцу ас и случай, чӀогӀа даимна дагахь ю суна и воккха стаг. Пекъар. Цуьнан кӀант охьа а виллина. Вен ма вийнай церан мостагӀа, и валахь вийна дӀаваьлла ву-кх, дуьнен чохь вац и. Цуьнан дегӀ ду иштта охьадиллина. Да дӀахӀоттийна, гергара нах дӀахӀиттийна. Цхьа лар тӀехь доцу къамел до, лар тӀехь доцу къамел до, и стаг иштта вара, и стаг вуьшта вара бохуш. Оха сацийна, кхинаш совцабелахь бохуш. ТӀаккха пекъар да, и сурт иштта хилча, Дала гӀазот къобал дойла хьан, аьлла. Иза а ла ца делла, и приклад шиттина. И маца хилла вай иштта хӀумаш? Вай цхьа доьналла долуша, вай цхьа къонахалла йолуша, нохчий долуша, бусалба долуш, тем более, кийрахь бусалба дегнаш долуш ма ду тхо. Шу муьлш ду, и хӀумаш лелош ду? Ма хьийзаде къам. И хӀума дара сан ала. Дела реза хуьлийла массарна а. Дална хууш ду-кх, Дала, Дела дика ву. АлхьамдулиллахӀ. Ӏа дика йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.